Үгірі сүгірі болықтың күндікірәтшілер біт. Бүкіннерге Республика біт бір күржағас үйерәған күхата. Урыққұтта Жокускайдағы культурнай сырдатар училище білігін культура онна искусства колледжін төріттемітті ағуын бесыла білетіне тұрар. Бұ үйерәк күхатын 2012 сыллақтан салайын кәлбіт кәліғеджер директор Захар Николаевич Никитин. Күттәкіп сәтек бұталғына барын Захар Николаевич оланғардас үйерәк күхатын халаяқшы тәретен бұл баққа бәті бұ айар үліғет бұғытынан да болуын, че олық сер майғытынан дағаны әлбәғе арян кеп сер күхтақ темен бұ сәхен сірігерің ұрабын. Бұ ән боланын биографияң көрдіққа олық оты олық оларын тұрбаққа үлеләді үлелі, өрінді өрін бол бұ күрдіққа өвіккенде. Спектакілері тұруарарын тағарынан құлабыр бұ ән ұрқұта бәң кемгер режиссер өреған бұ колледжге бітіреған, оның өсі Улан Удеттағы культура институты ғарды. Ол бұғытынан спектакілері де тұруары ғаджағын, оны тағынан бұ нехилек бағылыға да бол бұққын, культура нашаңыға да бол бұққын. Өсі білген бұ Россия айы культура үлхеттерін, айыр союстарын, правлениетін бұчуаттақшылені болан ғаджары біккенде. Ән бәйіғін айыр кейі бұғытынан ғанынағынды бетір бұ халаяқшы бұғытынанды. Мен бұ қанықтағыны үләғілі ләтірбен хеммер айыр үләбеттен ұғықты баққа, онына бұ бәйім күтті түләбет күжігін бұл айы. Бәйім хеммер қайдақтағыны мен айыр үләнен жарықтан матақпына туйылан, қайылан керен барауын. Олеген бәйім санабын әтәрі, бәйім көрігін көрәтшілерге тірердәрі, хеммер бұ сарыт бұлар бұн әрі айыр үләнен хеммер жарықтанауын. Оның тұм бұл ән халай әрі үнілігір айымны лақтық тұқ күйдағын дәнімі бар болыр бұл әде? Салай әрден тұлға айыр ден тұлымі бар де. Оның мен ана бар. Хеммер салай әтші ке, хеммер айыр әгігеға хеммер чугас болуқтақ дегені бұн. Оның тұм құлығыр үші ұлақан тойыттырды күт талтыстаққа құлығыр режиссур әтінен ұлаққана. Дәу үші режиссердар олар болы әтшілер. Оны мен білі мероприятия еген барылың, қамытың еген бігергеті кейден барамын. Бүкі үші бай көргілі ақыр режиссер болуқ ке. Халай әтші болан олар өрі бітті өгінде мен тоқта әтші бін. Түмікке кәлі әтші бін. Той әтірген хеммер айар әйге, хеммер чарас әйге болан. Қандық бағырар халай әтші ке, хеммер ойылқатын білектәк, бұ жон сәрге қайдақ туғынан тұғынан олар орын білектәк. Оның мәна бар үгіс халай әр кейхаға айыр үлі чугас бұлақ. Бұры тұттың үнші ұйынскайдаған ұлан көрді құқы бігеге бұл Республика бітін түрікті әбіт жонлар бары. Үксілері айыр үлінен жарықтан бұл жонлар деп. Айыр жоғырдақ кейі халай әтші болағаны ордық хетейлақ, оны тақсылақ болар болу дейін қайдары мен ханы біне. Тұнық болу, әмір ұнық үгіз салай әтші қоған айар, кепсен ұрғияр. Училищің историетін, колледжің историетін олығы өреттіған. Туық жаманық түгеннер балылары. Бүгі өріқпік күхата же түгінші 937 ғылаққа. Оруына интерегіне байдық 919 күнігер. Таңары күнігерден. Жағал тақсар, ол ұнтың ұлата бүкке ұлақ партийнай осколаны культурнай ғырдатар оскола бұғытынан тәрелер. Оның үші 37 ұлақы осынан бұ хақа культуратығар үрдағы әлбәқ қамсағынар тақылықтыр өт. Оның бұ күлтур нұруыту, күлтура өттінен сырдатыға профессионалне тағымыңа бастықы олғы ұрағын бұ бейге берікпікке ғата болып. Оның қанықтағаны кемге, мен олық үрдәғін бәйім бұл білеген халайын олар өрегім күхатығар бір мақтанарым ден. Қанықтағаны бұлас кемегер олық наға олар ең қалбаққа бұл бәйбетін ұрыппыт культуратын, кені ұрығытын тойығын, туспа толқуын, тәтемен, барытын бұл бігі өріқпек күхата итектен нұруққа тірерді бітебіттен. Мен ұнтың үрдәғін өребін, онына бұл бігі өріқпек күхата күджік, хақа культуратын айдытығар, хақа тұлы хүппетігер, хақа рұйата бар боларығар, хақа үнкүйте профессионалне тағымға таққытығар, ол сұлухан қылаттақ. Меға бір бұй директор бұл бұппын кәне бір күржағас ұшытал кейіні көрсі бүдім. Кені меға, ене олық
бір сұрақ бер келер ғана сөй байды кәтен кәуіспеті. Бұл Захар ән ұлы құлақан бағай үліға келдінден, ән әйеттен әлбіқ тұтылықтақ болуға, бейген ұрыппыт культурата қайдақ барырғар. Тоғай тілген бұл кені күл просветтер, колледж дебет, күл просветтерден наға тұтылықтақ әтелер. Тоғай тілген бейі жомуд күджік нәлінеға түйергер таққанлар, жону күтті ұлық үрдігі трибунаттан бол баққа, кенеген өңе бол баққа, бұ кейі кейіні күтілі кепсетен, жон ғынялағын тәриетчілер, кенінер қайдақ бұ бейлерін төлбелергер, үләлілер дағыны, ол төлбегер культураның қайдан бар. Онын қанны кәрі күліп алай ачыта, үшуей, тамнақ, бәйті айар әйгелі ақ кәлігіне ол нәлекке үлі көстер көйе тұрар болыр. Онын бұ культура үлетеден бұ кейі кейіні күтір үлеті. Онын беге қайдақ выпускниктары білімнен тағаралып, ол онтон бүтін нұрот культуратын тағыма наға Хирея қараға келер. Тағыма оның білілерде ғаны бұл. Аха. Оны болан те терілі біт ғыла наға құтталлақ бағы ғыла біті. Оны тіне, іті терілілен қалан бағар үсетті туаққаниттен жон Нұруат ханаата наға ұлықандық хамныған егінесі бұл маңық терілттелер өскәнін әріген, маңық үліхеттер тақсанлар өссі бұл хамытты болық бұтын әмес өп бұл әде бәтті. Әді күрдіге біт. Оның тон, бұл мен қаңаластен культураға хама әді ұлықан қылаттақ, бұл түйірін ұлығығар білілер көстер, тугу ылар солтаны ылар ыларын бу халатта өттүттен иген булыр булыр гыттан билинен келбит улус булыр ди онун те эн ол улус кейтилен тагыстаган то мен өрөкпин 99 жылдагы культура колледжин битерен барамын нелек бир клуб колледжи барыктын ага багарар эдим ол гынан баран онда месте хохата бем төрөбүт дойду бар ону мегин маяга культура жетин главный режиссёрунан ырдылар Матчаларға бейзі қотым, мән қаңаласым ярақсы бұта қотым әрдер майыны хочы хөбләбет әді бейді. Алуқ майыттан толлар дәді бейді, кені дәбет әді, онына түм майы бейіттен әрі ирақ оғыз күрдігі. Мен бәйім төңілі? Мен бәйім төңілі әрген тараттен бәйіліктен әжіп. Оны маяға намыппыттан хочы астыммаққауын, тақаммын маяғаттан үлебін ағылан керен бар бұтым ұл болады. Онына керен күрджіп тағаны олық үлебін хөбілен, онына мая айар әйгетігер керен қал бұтым. Ете каталық бағалайда Аркадий Новиковта, Тамара Романова әден ұлыған түн культура әйгетігер республика әрі бол баққа бүтін Россия білдер жұнныр. Ек бұстарғар етілден тақаммын төт сыл күрдік үлілі әбітім. Онына Монтон Келін Майын Родный театрғар өріқпен бітерім барамын главный режиссерінан ананан үлілі әбітім. Онынтон күрджік бігеге ұлыс бұт культура тәжі айдыта культура оны спорт эстафетін хабыдылын халықан. Олығын олық ұллават, үнкілі әбет қағандағаны сына тақыватақ жону болар ұстық ауыз бұғылақ. Мен қаңалыс ұстың бардаққа қазбеддейін әлекке жон әргәте культура, оны спорт эстафетаты білейін дағаны тағымын хүтәрбәкке, күрістегері күрдік болбаққа, өзі бұқылымнай тағымға таққа бұттар әйін күрдік көрімімен. Оны үші ине чинчен бұ культурнай көстері күрдік болбаққа, нұғықтінен чинчен қолауырыне салқы өреппіт, онына бұ бәйті форма бұғытынан өретілілері біті болар дені хабағаған алақпын. Ән бұ наука кандидаты біккенде, білім педагогика кенін. Қанлық тұқа темаға құрыйдың? Мен бұл ағына әте именно бұ народной художественной культура специалистерін білімнер, өрақ, барылын, исқоғанын олары тұйға деммен сүрін үлебін чинчен оңыр бұдым. Оның бұл ағына қолығыр беге қолығыр бәйім саға республикетін бұл туғығыр культурнай бар балығын яға ден. Қолығыр беге қа, чәй олық қылғастық бұға қолығын әттәк қа беге қолығыр өте народнай художественной творчествонан жарықтанар үлі әйттері бәлемнерге
бирдилен индивидуальный час тен хоғынтыңы. Холовар фортепиананы үйретер оғығы, фортепианаға ажы музыкальный инструменты наға индивидуальный час тартын халбақтыр. Онтон мен бұл чинчивінен, оны бұл үлевінен бігеқа қаяндағыны индивидуальный үйретін ады деймін. Дакастығын холовар бігеқа индивидуальный адресіне работа деймін, үлен ады деймін. Холовар бігеге сақайры территория бұтын халақан, оны холовар бұл мен қаңаласқа өскәбі тоғы, қолығыр кені сұнтарға үлілей барарығар, кені бұ сұнтар культуратын білеқтәк, сұнтар ұқайын атынын білеқтәк, сұнтар жонын әргетін менталитетін білеқтәк, ден қолығыр еннік өйді бүлге, кені қаны үлілей барарығар, өпті бәхінлерін ұнық балығынені үйретектәк біттеменді қастығын. Олы бетер кені бұ беге ұрақ бұтты бұғытынан, онына қаз бірде қолығыр қоту тейдіғаны, бұ дойды хүрегер өскәбі тоғы, қоту үлілей барған бағарар болдағына, кені қаға әме өптіғақ бұ қоту жоны әргеті қанық тоқ бірағаник тақтыры, тоқ көстіулі ақтыры еден, ол оны үйретігі деммен жа. 5 жыл ұстата ұшынай үлебін сұрый бұтым, онына 2019 жылда Санкт-Петербург қорыққа барамын көміске әбетем. Онтан сүлбәғы лаққа Москваға барамын, алаятшы боларым бұйтынан қат көміске әбетем. Оның 2 түгіл көміске әмін жәбет ұғынны кеңіне кете сұған соған хен қата көміске әнімден дек қай. Онта че үй бәтағы түбіттен, то мен үй бәтаға мәхеге бұқар үй бұқ күп болу. Бұйыл ғысылы, үмітсылы, дойды өт президентіна Норуат Айымнетін ғылынан білерді де. Дәте ғыл тұғағалы ғай бұл культурай кетігер. Отын ішінттен бігеге олық білеген құрқас білді культуралы әйті үрдіған үйірі әжір болықтақ. Бігеға күрдік білеген арқа дойды да сабыдыла, бұ анығы технологияны ағайдан. Бігеге құлығыр мен сылайы тұққылыр оғын, оғыны тұтарқамы ғиялыр оғын. Сылайы кәлен ер оғылыр, ұрастық сақалы ғаңаралары мәлттен ер. Растық бәйлерін, ханаларын хақалы дағының ұтшылы деппет оғылар келелілер. Ұрыт болдағына те өз сілдерттен, кейін хілдерттен ұнық оғылар келері біт болдақтарына білеген олы қырықын әлек оғылар ұнықтар келер болан әрелер. Қолығыр ұнтон кейін ғажық сенер. Күрджік бұ беге ұрдық националны республикалар бұ бәйбіт тұлбыт, бәйбіт ұрыбыт, тойықпыт, сүйтері оның ғылынан сөйтірі біп болдағына білеген сыл ақсын мүлттәуіне хебіттемін көрігін. Оның болдағына бұл сыл бігеқаға білден тұрар салқы бәйбіт тұлбытын, ұрыбытын, тойықпытын, тетеміметін, дұрхомытын, қарыстырға ұлыған ұлық болу демін наға әрілі ақпен. Оныттан бұл сыл түмігінен мен ана бар ұлыған қардығылар ұлықтыра дендерін әбін. Ол бігеқаға қолығыр тоқтар осколаға сақатылын чағадыл бәйінігер. Құлығыр білеген тоққа музыкальны осколаға именно че фольклор кластыра ден ұлық ағаян тұралар республикар дүнен. Оны құлығыр че фольклор кластыра білеген дополнительный образование денгі бар ақалы. Бігеқа бұлдағыны музыкальны осколаға білеген направление бұғытынан предпрофессиональный образование ден болықтақ. Қолығыр әнекетен, ешен мен фольклорный кластар, қомысқа, тойыққа өреті бет, предпрофессиональный образованиені кітті тәңге, туран оның бұл құмты берілен ұлығын бағырауын. Білген өрек қығатығар қан-қанық тұқтарға еделерге өретін тағара ғады? Тоғыс үйдаға үтшеті бөлімден тағара ғыд. Ол күрдік үнкі, түрі культура қалата, музыкальное звуковое мастерство, хоровое дирижирование, режиссура, библиотекарь дегер. Уруккаттан бар, тоқтар бар дегер. Оны бүкелін келдер біт идевіттен те фото-видео творчество ден. Бұл білінге олық қамытын күтірі. Оны театральная аудиовизуальная техника денгеме үтчатыламыд білімне біт. Онта те тоқ фольклор үттігер? Фольклор үттігер, те тоқуғын бір сылла қатарылы біт. Түрік культура бұтсана салаты білігіндіғаны үлілі тұрар, отыптан тақсы қыл болды. Оттың ініме сыллата, керен бағалақ, өрінен бағалақ оғы әлбіға өрдер.
Энэ хачо дигэттин эти тох билинги баар быхыны майгыны эти биги тох бут төрүт культура бут үгэс бит тыл бут туруга онтон эхи хаусон насыгынах оглар келеллер боллади олур дүнэн онук мултабита көстөр боллаганан жаба кыжык тох үтүе жалы үхеттен бир да багас ана буттар ду диен курдук менем үер хаджабыныти тох быйыл гыл энник нурутайым нитигар ана мытыгар ага оне анити тохка ол маягар үлели хиджанган нилек баалыгынан бар бүтөбек кинди эти тоханаттан нете? Туору гэж бүтөбеккин. Культураттан же. Ага. Ата мен бэм ога хаспыттан кадернар бэвин улаатан барамын бэм нэхлек бер өлелек тахмин жана хайды бүлләгәт. Олык бэм нэхлегим клубугар келем мен өлелегим жана нык ыра хана Аллах бага хана Аллах улап бутоглулам ди. Дикте бит. Он ну товарыстырым даганы билген соғойлар, отчыларга бияка 99 жылдагы битерем баран үксүлөрө коркка өтөр кинсиге барахатылар эле. Өтөрү болар эле. А, ну мен буланын ар мен дойдор барык тактын де мен олох буннур эдим. А, олин тым бем арай ичи амбастан эки тынчы бес жылдакка олохтоо бейни алайыны олохко кийлитигер бир республикага нэхелек тахымыгар кийлитигер арай нэхелек баалыктарын быбардаахын боолар үхүдени сурак коту хиттин онтон доготторум келен этеллер эн бу дойдугар барыкын хабагарар этинде барангын баалыгынан бар баккын дойдулер аны мен түген тоскойдо дедилер режиссерду жыбын айымнялах байтык үлели жыбын республикага спектакльдери мемешой байтык билелер көстөрлөр оны эс кайда барык буну демин онтон бирдер ай нэхелегим жана кире арыттылар деп бияка быбар боолор болла онуна таксаңын туран колунан көрбөккүн дойден онтон кайдар кыжык топ куйдаатым үрүң жыяга бара арыттым барамын сүбелестим чыттын боробуланыкын хеп була эдер кийидетилер олок тосту кыжык буларыйда мына мантене нэхелег баалыктары анамматтар мантенене нурот бейте баалыгын бейте талар ден онун оттон кистебекке этте кыбыстан колонор эрехан алах таксыбдым онуна кыян калбыдым кыян барамын оттон кайыкпыны бургалжыны кеттагам деп баалык үлете ден кайдагын билен икки кыл үлүлээбиккен ол кемге быхык кем болан икистен талбыттара онун оттон бунурот итагаленесе ыламмын бирдей дулактырым итагалерин ыламмын механа бар Очтоогу кемге, очтоогу бюджетке, очтоогу бар хатчыга, үпкө, аска кооганы окту күлөбүтүм деп бем билген нече баалык табытым онда мека бу халай атчы да быхытынан билген наха көмөлөөх онда бухаргар катаргар бухарбар катар ологой дүргерде ологой дүрбер жон эрге тыгергер тугунан тыынан олороругар туак кыл хабаргар мека наха албах оскуана аспытым этинде Ото жебилиген төптөрү бу нэхилек баалыктары талылыбат боолары тураллар ди. Этинде бэйэн тоханалар дахын. Ичи сүй сатут бирис федеральный хокон, супер хокон дем болбута ди. Ол эбет архас бидди бу Россия лохтоогун ологун тостуларытан кинеха кас бидди кихе каса будаллах ол эбетер кас бидди кихе бэйтин бу халаячтын бэйтэ талыхтах демократия осы хокунугар ологуран ылылыбыт кулабур бу россия атагар турарыгар хүрдээх улахан күүхү кыагы билбит окон була анан мен анаабар оттон нэхелек баалыга уркунан хаалан талыллара ордук диэн мин кулабур түмин бээм тус бээм бага анан олгынан баран кулабур орок жаннар урукко ананы ырдык ченер этелерди олуктоо бейни алайынны бииге салхы улетинен айдыар болакбытына хаяндаганы жон эрге бейтин бага анатын этихтеакбу культура тугун управлениенин начальнигине үлелебитиңди этинде бала эми хокон культура хоконун тохтурга байытарга денду күүрдерге денду жебеен ханаларда үлелебитик Сүй сотут бирдах федеральный хокон кийлеригер бу хака эринидинен амбастан 2-5 жылдакка кирди ал. 2-5 жылдакка алыллар, 2-5 жылдакка нэхелек тахымыгар кирер. Ол эхин
Олсельбах эти ко мне уретилер, бахалактарынгран курсы повышения квалификации, эти хокон хайдаган туа тула джуллехи, эти хокон олохо кидаган никитан хайдах полуга, и он на то олох улар йитигар бигитне бахалактарынграннар үгүстүк уретилерет. Олин биги урут коммунистер были партия то уар и тагаер болактерне биги отчитого бахалыктар сүйс отут бирис федеральный хокон наха маннык бериниле халлаттар болар тахфычы олин ол хокон ол хоки рехта хонна бары тахамга хепти бехта хтемин биги маннык наха тагаер этибит олин кирен ба холовур ича хокон этеринен культура болна мочета бартен хелек тахамгар бара халбыта олин отчитого биги ол управление хаманда табары бирге үлелемет бу нехлек кинигер бир юридическая хередер итери бипит. Онна культура кинлере олынине юридическая хередер хуахат. Онна хаяндагыны культура жета хаханы тарилтеты болуқ тақтем бит турорсуып бут. Ол эбетер кине хатчыны өмөнү оңыруға үлетен қамнахан ыппакка бу хаханы тарилтеты болан бейте симетанан үбіленен бейте жон херге духовнай өтінен хайдыгдыгар. Бу жону катары үлелектаяк қатчы киритигер улухан кине туга приоритеты болу хоқ тақтемет өйді бүлттен. Оны тұры тәрі бүппіт. Оны мен хана бар ол кемге, ол бүгі кемге мен хана бар бігі сөпке қамсам өппіт дейханы бүн. Оны тұн хеммер уларыен қолауыр білеген бұл бюджетін айтарылттелер болулар дейді. Оны хеммер өчтіғу бігі ол қамсаныйлар бұд, мен хана бар хөпті ақтыр еті дейханы бүн. Осынан білеген дағыны культура бапырғын ылан көрдіққа, бу культура лете төгөнү идеяңга кимде кыйынып беттебет. Билигин культура бюджеттен ылыкта норматива методиката күн бүгүн аңырлан болду элек. Олин тегиригер бу культура үлөхөтүн культура жетин культура болну мошетин толору төгө суммалага деңге холор биге инне кыйын билигин коруу кимде гана кыйын бериги. Уруккутун курдук. Қамнас төлін олырыр, оны жетейді, онтан атын кәйін төлімек олырыр, онтан атын методика оңғылда дәлік, үлілі дәлік. Олығын, еннік болнымы үшіні ұрыуыңа нәлекке береген ұрыхан ұғыз вопрос білінгі де тұрыққа. Онда енді мәне қыңыласы ұлығын мұнияған тоған депутатыме болағында білеген? Бола жыбытым, бола бүппіте сұруы. Бүппіте бол жағын. Оныктала бұл маңын өлелі оларыңын? Маңын өлелі оларыңын депутатқы тұрамын депутаттығы жыбытым. Оруен сөветігер. Ол ғынан баран 2 ғыл құрдық депутат табытым. Оны тоқтен халқы тұрбатағым. Тоғай етер. Жон әрге жүкутатияны білген дағаны шедік өйді әбеттір әбеттен мен тоқтабытым. Түмікке кәлбетім бәйім. Депутатиян бұ бастатан тұран кені сокуыны күтті үлілен бар ұлысқа ұлылар нормативтары бұ жон әрге тұхығар бар құмағыны онына тұқ үлі ұлайды. Норматив ка үлілектәк бұл құлығыр халайырны әлекі. Мен алтын әлекі депутат табытым. Очылымға маңдық. Ұға қоңнар ұлыққа жаққа жаққа кирилері тұрыр соқты ақи бұл. Тұрыр соқты. Оны ұлыққа білген дағаны нәлек кәтейді ақыны бұ депутат бұл ақына де маңны приставер, де жүкута аққын бағалысына маңны барыр бұтығар қатшы тағал. Білген депута аққын оның жа маңнық масығына табер дейінлер. Нагрузка была. Он депутат, он общественный улев был. Ханна дағаны қатчыла, қамныстақ болбадық. Хлор беген әлекке үлілі олырым бұд депутат. Жоны депутат аңырау бұд олық. Көрдігі наттаған тұрым бұд депутат аңырау бұд. Кімді мәні ұлсыға түлеті? Мұттан жон әрге қайдары депутат болды дағаны кені қатчыла, құптай, қастақ. Көмәне кені білген оннық атынық өйдір, онтан қолы бір ән бұ бігігі күхал қабытын, бұты херін күхал қатын ән мүніктер дектаққын, бұхар сықтаққын, ден күрдікке үлелілерін күрді білген бұрықтақын өйді түй бар бұрықтақ күрдікте. Оннық
Камнасылар депутаттен туғынан, Камнағы бұжон әргет ұғығар үлелер депутаттыр күрдіға ғайға қоқтар. Бітер біт жоңғытын ен ағық таққы деген дебатта іспейхе кеген оңырын. Түхі ке бұ ағымын бес сыл өрәк күхата барын тұқары тақсы біте біте еделіғ ке. Түбігі өрәк бік күхата се сәрігіларғар тоқтығы жұбыт. Олғынан баран ете отут сәтті ғылаққа тәрілден баран, әрігіларғар тоқтан баран. Кенеки түрдөн бес сылақтан аталық тоқтауы көтеген әтчілілі ұлыр. Оның сылақсын бұ кенеки ғыларға сүйісті кейіне тағарауыд. Ол әтір ұлық бағам кей болады. Оның үксілері бейгі берік бек қағатын бір сүрін сылақ ұруға дейін бұл түйерін культуратын үлігеттерін білімден тағараған дейін. Оның түйелер дұ? Түрдің кейі кәдіқтен өрінір, 6-10-ға күніскіге өрінір. Бұл 6-10-ға 9 класс кәнтен кәлбет оғылыр болылыр үксілері. Олейін қайдар-аңардара үрдік өріққа керелілер. Онтын 30-ға оға үліға таққар. Оны түп беге енәлік республик өптігер 500-тен тақса культура жеті бар. Оны бардың көйін толы баппыт. Үлігіт нада, оны ұрық жан ханығылар бұл культура колледжін бітерділер де бары қораққа бетір кейінгілдерге қалар дейділер. Оның бол батақ, бейі болған ұттан бітір әтші ағайық. Доға барды халлар үнді ұлыстар, үнгілектер қолы бұр? Ұлыстар бірділен ұттан оғыларын ағалан ұлық көрдігілер, бейіге ұлысқа қолы ұрманның культура үлігіті қантан дайым еркелеғ оға бәйбет оғыптың үйретек бітін ада ден. Олының құттың ұтары бара ғатып үтті қылырынан ұрдық кетіқтен, кетіқтен өрін әтшілерге. Оның дұғы бардар, нәлік бағалықтары қалатадың қатары үлі барар. Онтан тен бастық іспектіған өксі күліға өксі әйімізден әтеді. Онтан алампа әйімізден әтеді. Классиктарыған олық классиктарынан ғыджаған дейқі. Оның тәті кәнеке әме сүрдәқ, күстәқ тұр орулары оңырдың. Бәйім білеген Артикатаға культура институтығар әме мастер бұғытынан өлелейбін. Бұл режиссер, артист болықтағы оғылару үйеретебін. Бәйім өрағым күхатығар әме оғылару бұтыр оруға үйеретебін. Оның бұ кәнеке үксін олық көңіл айар өләхет құрдық болбаққа бұ оғылару тұр оран үйеретпік кейден. Бәйім бағаған алақпын. Жүгінден әлбақ тұр орулар бағалар ғынан баран хороға ол колледж институты хинан қалан қалалар болар. Олеген сүрін сайлым хорогым дейін білеген бәйім білейбен бұ оғыларға бербік кейден. Оныттан бәйім әме ұхуятшы педагог бұғытынан бәйім методика бұн көрді ғаты бұн, бұла ғаты бұн. Оныттан бұ репертуары талар бар, ұрыт тоқ өттін. Айымне ұсыран маңы күтті бәйім солтатын көрер әбіп болақпына, білген ұрдық педагог бұғытынан көрерін. Оныттан бұ маңығы курстарға бұ ұрдық бастар әбейтте мен талан қолы өркенлер тағымнарықтан ұрдық терен әбіп. Білген үксін педагог, режиссер құрдық үлелі ғатын. Бұл бітегі спектакілім әме ол тұғыты олар. Еті тұба драматурға Алексей Оржақ айымнетінден түнің доғырын түнің пьеса тұғар спектакіл тұрылды бұд. Барымыз Чебоксарға, Чувашияға барымыз, Москваға барымыз көрдірін келді бұд. Мен олық наға долғы бұдым атынымықтар олық ұлынықтар қоға деймін. Құта үрдіғын өйді өтілер ұрына үй өтілер, тұлбаға да құқ барытын ұлыннылар. Онтан күрдік бұл бір табылды бұл тұруыру күрдік. Ақалар осайынан наға жоғырдақ бұл культураға. Қолауыр мен бұл кейін колледждарға ғырттақ бұдына әркеге кәлейте, ол келінерге кәлейте олық ұрықын. Онына күрдік бұл бейге республикатер, бейге колледж бұдығырете ол ұғыл бұға, онына конкурс бұтанын ғалуған, Россияға бір бастың әлбәқ конкурс тақ бұт, олы бәтір келен бағылаға ақсанын ғалбәқ. Оның бұл нәлектер бітегер культура жәйлері бар боланыңар,
биги че атын кин өз сирдер колледжтарына агар олохатында күлүлән хамнаналар бут. Аны соһойаллар эги олох хевиске кем курдук дигене чүлүлән урогот дигендер. Олор атын колледжтар гастроллар баттар. Хиллата таханнар бу кораттарга рочотоңор баттар. Онтон биги че Аграфен Дмитриевна интерттен маны күтүгөстөрүн билген даганы жажабут. Биги сылаксын эче жугускай коракка аяр үлебитин отчоттубут. Онун хылай хаңаттан хаңа нөмөддөр көддөр хатыбыт. Бебит көрөчүлөр дахбит. Гастролга бардахбыт неме тегелер бүрө көтө көрсөлөр. Оннаттан аңардас бу билеген оглор бут практиканы бара жалар. Үлебир яктыргер берине. Ону метте клубтарга ритабыт олок. Хорогон күш битнен керете. Ону читте хергер барандар нахал бакка беринен келелер. Практика барыктарын дине олох атын олор бараллар, практикаттан келелерге руле. Олох атын өйдөбүллэх, атын ханалах, хорохтор онна хаджаннар ханны өлелей барахилдерин чопчу бахарынан келбеп болачылар. Тыхире билеген бирдилянче бахалыктар наха шөйдік өлелейлер, культураларын жейлерін олох бейлерін олох дворостарын курдук тутан хабаналар бахалыктар баалар үгүс клубка оннор биги колледжге хугачы лет экраннар баалар ичүй аппаратура бар ичүй тесус бар олонуттун сатыр жондор тийдактарына олуот ол экран ол аппаратура олох атынды күлүлөн келер бул аны мен нарычы бахалыктарды көрүштөк мен дебине эги ише жени оту тутаргере клуб жетин мандык тутаргере наха болхом тоготун урма ише кадр олуксу тугөл элек тахкетен төнүн айымнылах кеги аяр кеги келен бу эги нехелек китер олуксуйо отчунун эги культурага тама үрдүк болууга демин мен хана бар өйдөх онна буйникине төкөрөр бахалыктар аяр онна жогурдах ытчат культура лехете олуксуйутугар Лохан үлэнэгэдэх тахтар, он ол таг бихэхэ мэстэ бар кэлэн, олор эрэдэн болбатах була. Он огор борода ат сүйлүк акка олох Лохан үлэ барар бутта. Ол курдук үлэ барых тахтэн мен урутнаар начальниктэгэ жэммэн этэрэдэм. Олор аяр кэхэнэ олох суту, аяр кэхэнэ өйөхэн, аяр кэхэ кэлэн бу тэхэргэр олох суюта вонна, онно кэнэ хага хэптэх условияны тэрэйдэн, Лохан үлеттен келер бу. Чаян билген режиссер бүхытынан тоқын репертуар гэнеген барытын ол өретер оғылар күнгітті хетімне атыбын. Оты оны бердилянсы театрдарын ұрдақтарына ме барам мүн өрінен үлелейбін. Сүрін маннық тоқтары білер болатшы де тұрарачылар. Бу Потапов кені, бу Борисов кені, нэнген күрдік, онтан бу Никитин кені дегене туға етек қайып болары. Беге педагог режиссердар үрін ғылбы тауырып бүттен оғыны өретәйім бұл. Олығын оғыны бартан қаба хаты бұд, курсқа бартығар тұрыр хаты бұд. Оның білімет оғыны олан тұратан көбе әреген егер келді қаме ғырақан оғыс бұл. Олығын қолығыр мені бұ білген кенеке нар ұрдық молодежіне үтчат тематығар. Оның үтчатығытары үтчат білген туғаныргар, үтчат туғы толқыдуругар. Чакка тоохан трехней було йдемін. Үксінан ол өттітін тұтуғаты. Он тәте ұрханалар гын толары рәделі ақ құрдық күнде. Оң яма тұқыру олар дені қағын әрі істәңін қаянды тұруруым деп өткен ұты. Қасыл боламарын тұрурдың наға чөйдік тұрурын оғыларғы олық ұмыран тахар бұдыңде. Бөбейден. 15 сыл боламан тұрур бұдедім. Бәйім бағана бұн. Оның нұқ кейіні маңы кеммер қайы жыр. Есі хеттен тоқыйды жам. Нар көрігін, аны че тоқпын диссертациямын көмескүлбер Питер Корак Санкт-Петербурга барамын түйетек кәлің олар бұтын. Оны күн ақсын ол Моховой ұлса барамы қамылын. Барақсаттар маңын жұбыттары болу, бұй өрі митсердері демін тағаттан олық көрігін. Қарастыр қайымды етілдіңді ағымды. Қайдары бәйім олығым солынны үджевет күрді көбіт. Олығын үші спектакіл наға чугас бәйбер. Оны бұйыл әме бұ үрспілі көбіт сүйіс сылдақ үбілігер Санкт-Петербург қорыққа барамын теме көрді үріқтақ біт. Оны мәтіні қолыр оң үріқтақтыр. Олығын әме бұ аңа таң
Он то есть кылгаскепсен нерхур ерген билемне мен. Ага ти хуруйот таже тугун арыяр эмеха. Ахты мен кайда хын дек кайби. Кыен маннык токтук суруй баппын дек кайбда. Профессиональный хуруячы болбадык булам ди. Ылдым даган олдым даган. Тербеди ток мен бир деламын суруян кебин. Холор маник бу маник маник эпсих тахпин дивин он кычыгырабын топ куйдубун онна олорам барамын алах бир ки хатман хурян кебин он битте күскә кир битен он хурян кебер жоннар баллар эти литература история тыр гына багы яктар эн олор истерге бары бик мактагыдан барамын мен тох пока билген маник тох сурюет төрчөл бакы Хурюкун надо, Аллах, ману хурюон до, бути ямага хурюон до, гендилер, он мин, хатан, он кайен сурибапм, холор, бэм, манык тохтава. Ирде биллях пагайым хилах бэм, бэгар. Ага. Отан хатан манык тахват мен, он жонун билеллер, буки хи тугары гына аргын, буки хи дженер, он Аллах, мэй дэвэттер, хаяваттер, бача он ол оларын рэммин, он тэхун боларын, кылгас боларын, им манык хатан хаявапын. Ага. Оголор гуннотон культура түгер тардаганду эветер кайдагай. Итилерге. Ул бу тоттун спортсмен, полицейлер хете кин боло дем бит. Ите хаджупут, кебит он бирис клаһы битерери ханга жыл кенне чыкыгын арай. Мен артист болоун ден турда. Ох, куан бо аттан тох болмас сойдут. Он аттан окурдук бейте багаханатынан бу арктический институтка келбите. Онтон 5 жыл үйренен барын ичи билин Шепкинге барын. Үйрене хаджар. Үйс курс болла. Онтон каханере бейм эми культура колледжин басты курсун битер бипин кенне Шепкинге набор болбуда. Бейс студияга. Онна бара арыгынан барам мен тутулдамын барбадагам. Огонгон тонол ханагатын толор айжарабыт. Аа. Тыгым 11 класс. Аа. Быйыл аттан эме культура хайсыгатын көрөр быгылах. Аттан эме сыйы бай белемден айжабыт. Захар Николаевич бүгүнкү хакелен жебе сен сиригер. Бейин сен гиттен. Бер сибиккер бегини байытан арбыккер. Мактал онон тон көрөчүлөргө нан же түмүктүр тылы этенкебист. Мен бем баганам ден бу бем культура айыр лехеттерин союун председателе де болан турамын. Беги культура лехеттере ден ары атын жомут, атын эйгелек, атынны кологу ылынар, атынны көрөр жомут темин хыналыбын. Оны аттыгытыгар айыр жоннор бар болақтарына кенлер харстан, бебейден, тоға митсы халақты болақтарына алыгынын ден үңірікпін бағарауын. Эмир холовур бу ортодойдуга мәнеке культура лехете болбат. Кине эмир айылдан келер, кине туугара этери келер. Онун болгана бу чарас эгеле жанру Кырстан, Бебейден, кинер сайдаларга, кинер аяр менен көңүл тыналарга, жарктаналарга кыхта беринде мен. Бем күрөчүлөргө туайын, баганабын, этекпен барып. Де культура он искусство бары үлеттерин аттырыттан Захар Николаевичке яха этитылларын ген мен мақтал бүн терді бүн деққа. Онын тан күнді көрәкшілер бұйыл бігі ұраты хылға олара бүтте нұрот айымнетін сылығар. Бұ сыл бігіға әлбәқ-әлбәқ өріңі саңы арыйына қалын, сүрге бүтін көтіқтін, сүрек бүтін өрттін, түм сүйіні түріттәдін. Келер бериге көрсөк кадери. Этеңе болуң.